Yini hlalani phansi. So masithethe ke ngoku nge-accusations umkhwanazi accuswa ngazo azithethileyo yena aware of zona okanye eziye zabuzwa kule commission. Ngabo ubuziwe into yokuqala ibuziweyo ubuziwe bana general uveske wathini wena waveske yuru sesikubona escreen se-TV so drop amagama abantu kwathini kanti esipoliseni akho protocol kanti esipoliseni awukwazi uba uthi xa into ixakile escalate to your manager and then kanjalo hayi wasihlalisa phansi kwahlala phansi wathi bana mna ndithethile ne-National Commissioner ndabona ba akho nto yenzekayo. After ndithethile ne-National Commissioner ndabona ba akho nto yenzekayo. Phofu i-National Commissioner it's not that ebengafuna uactor yababona abantu bathi hey hayi injalo like i-decision yenziwe ufuna nithini. You know when your manager says that and then you're just like okay what am I supposed to do now? Yabo, because like they just like it is what it is. Yabo, National Commissioner was giving those vibes. Zoba, it is what it is. Like again, guys. Like there's nothing I can do to change this. Like evaluate. Yabo, and that is what Mkhwanazi could not stand for because ebe city na uya believer bana. I reasons zoba evaluate task team is because they're getting closer to something. And they are uncovering izinto ibomb ezinye ezingasuza understand thina abantu bangaphandle. Okay, sharp. So uthi ke ngoku step ayo asithatha after ethethe no-National Commissioner uthi ube very close ke ne-chief kubani kanene lamntu close to the minister. Hayi bethina lamntu benimendinixelela ngayo kule video lamntu in the middle omnye never that person that's close to chief what yo lemkigama guys ngicela nikhumbuzeni kwi-comments but yeah too very close nalo muntu so wacela naye ke ngoba emfundini naye man kwenzeka into ekanje and ke ngoku ndicela i-audience with the minister. Xa ucela i-audience ke ngoku with the minister meaning ucela i-meeting okanye ucela like something formal where you guys can talk about it and uzama understand uba ufikelele njani kule decision yoba le task team ivalwe. Yabo? Hayi fine. Uthi wacela naye lo chief whatever lo yeah kaphumelela. Uthi ke ngoku he went about doing it informally, meaning that he started approaching people that he knows are close to the minister, not like hierarchy wise, but abantu abaziyo bayathetha no-minister and bayavana athi hayi man minister kwathini kwacabana leyo ayiwini. Uthi General Mkhwanazi hayi ke okay I'm not winning wangena ku-WhatsApp we-minister minister kukanje and I'm requesting an audience. Yabo our minister kayifunda acknowledge wathi sharp no we'll set up time to sit and speak about it kwathini yabo zange alisete apha lo xesha loba kuhlalwe phansi kuthethwe. Into emdikayo ke ngokumkhwanazi ke yonke lento is because he's asking himself, you know, when you're just like okay the minister has made a decision but I don't understand if decision yake is based on what, and as olapha I'm just expected bandamkele ba decision yenziwe and that's it. And yeah, now I believe about that decision yenziwe intentions were just malicious. Yabo? So I come back no I can't leave it because I have experienced. He kept referencing into I experienced in 2011. What I had experienced this in 2011. In 2011, benkendathi kune-memory yam igudu kufa when it comes to indaba zabantu. In 2011, kwakhe kwathiwa uGeneral Mkhwanazi ugxothiwe nguzuma, uGeneral Mkhwanazi ugxothiwe nguzuma. Ndandisemncinci kakhulu, not kakhulu, ndandingekho mncinci kakhulu, but ndandisemncinci, yabo bandayiva loo nto yoba General Mkhwanazi ngathi ugxothiwe nguzuma kwathini. uGeneral Mkhwanazi uthi zange agxothwe nguye wabeka intambo phansi wathi I cannot work for abantu abanje. Yava? So uthi yonke lento ithe yothi menqu uthi kuye ivele yamkhumbuza u2011 wathi nansi iziphinda ihistory nansi wayibona igwebhuza
What nanso is pinda history. So kangoku he was like, this time around I'm much older. This time around I'm much stronger and more experienced. So I'm not gonna let it happen. Not on my watch. Yava? Indo phofu guys. Nenda. Indo phofu uJulius Malema kudala ethetha. Ethetha. Guess Julius Malema. Sometimes you need a person that is grounded to address such things. Umkhwanazi is very grounded, but akalokwala. Very grounded, but uyambona umuntu ongelokwala othi nalowo umsisi zamxelela naye, but in a very calm way with facts. And what is impressive about yonke lento umkhwanazi ayenzayo, abantu bakafiki ke bazothethelela guys. Let's not jump the gun and say hayi umkhwanazi right and all of that. But what is impressive is detective skills zakhe. Like uyacaca bali polisa. I am just sitting there. I'm just like, guys, nayidibanisa yonke londo. Nayidibanisa sizawungena ku-Adams because ndifuna unibalisela ngoba u-Adams uyidibanisa njani into yakho, wayidibanisa njani into yakhe wafika kwi-conclusion ethini. Then we need to understand bana azange promote nje, uyasebenza then kufuneka